Good day, Philippines! Hello, Region 1! Aloha, San Carlinian learners! Airing live from the Mango Bamboo Capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner, where passion is the key, learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner. Maabig ya agew ed sikayo, ogogaw! Maliket ak ya iparontal sikayo so webcast video lesson ed Science kumatlon balitang, kumaduan quarter, kumanem na module. Siak si Cipriano L. Arenas III, sakey ya managiya ed panag-ebat yod saray module yo. Komon itarya yo la so say module yo, say lapis tan papel, tan say gadget ya usaren yo, ta pian nagawaan yo iya so aralen ya maayos. Insan, ondengel kayo tan talusan iray manontombuk a paliwawa. Kanyan sirin, gali lan usisaen tayo, sukisuken tayo, pandayen tayo so kakabatan ed science. Natan, ogogaw, gabay kon idalatdat so getma ed sikayo. Natukoy iray manonan pankaukolan na totoo, ayayep, tan tanaman. Aya et walay getma ton anto so nakaukolan na saray bengatlan walay bilay ed kaliberan? Antis tayon onla ed aaralen tayo, ogogaw, gabay ko ya suboken ti ni kakabatan tayo ed sayan aaralen. Akaparaan ka la? Basaen ko so panumbukan. Panumbukan, isulat so letra na dugan ebat ed panag-ebatan na papel. Itdan ta kayoy pigaran segundo ta gawaen yo itan. Wala ni onsublay, ogogaw. No bilbilang et napeperesan kayo, ag kayo mapaga ta sarag yon itolnek so play tan pause ditan gadget yo. Say onsublay, Asumpal ki la, ogogaw? Natan, oras la ya ebatan tayo so ginawaan yo. Say onaan, anto so tawag ed say natural ya ayaman na ayayep? Say ebat, habitat. Say kumadwa, say kadayatan so sankaawangan ya ayaman da ray blank. Antoy ebat? No say ebat mo et sira, maabig. Say kumatlo, dinan ed saray manontombuk ya ayep so makapangiter na karni tan itnol? Say ebat, manok. Say kumapat, dinan ya ayep so makapangiter na gatas tan karni? Say ebat, ogogaw? Baka. Say kumalima, ayep ya katulongan na dumaralos ed taew o diad alog? Antoy ebat yo ey? Say ebat? Baka odino say dueg. Komustay nala yo, ogogaw ey? Akarakel kayo? No akarakel kayo, say gabay koy ibabaga tan dakel la so kakabatan yo ed sayan aaralen. Ag ki la nairapan diad saray manontombuk ya gagawaen tayo. No daiset, ag ka mapaga, ta aya so video lesson et para ed sika. Kanyan sirin, mantultuloy ki labat. Natan, ogogaw, onla tayo ed say panggawa na crossword puzzle. Gabay ko ya ebatan mo so crossword puzzle nipaakar ed manonan pankaukolan. No gabay yoy nawalaan ya kopia to ya so crossword puzzle, sarag yo ya iskan tay QR code, odino i-type itan so URL, dia ed atay link ay dia ed URL, ta pian makala kayoy kopia. Itdan ta kay pigaran segundo, ta gawaen yo iya. Akatarya ki la? Kumusta? Asumpal yo la? No napeperesan kayo, sarag yo ya pindoten so play tan pause. Natan, ebatan ti la. Say onaan, ditan ed across, bengatlan ag nanengneng, balet nalikas. Anto itan ey? Say ebat? Dagem. Say kumatlo, ditan ed across, mangiiter na kasil na laman tayo ta pian ayet, inkasil tayo, aya so buabuagen tayo. Antoy ebat ey? Kakanen. Say kumalima, ditan ed across, inomen na too, ayep, tan tanaman no napgaan. Say ebat? Danum. Say onsublay ditan ed down, isusulong iya pian panlaban ed petang tan betel. Anto kasi ebat? Say ebat, kawes. Say kumapat, siruman tayo no onooran tan ampetang so panaon. Say ebat, ayaman. Asumpal yo la, ogogaw? Itdan yo check so kada numero, ta pian anta yo no pigaray nala yo. No dakel so nala yo, say gabay ton ibabaga tan, atalusan yo la aman so inaral yo diad imbeneg ya module. Katon sirin, tipakan yoy sarili yo. Natan, ogogaw, walay gabay kon ipanengneng ya ritratod sikayo. Say gawaen yo, nengnengen yo itan so ritrato. Gabay kon nengnengen yo iyan ritrato, insan ebatan iray manontombuk a tepet. Nengneng yon maong itay ritrato, ogogaw. Natan, say tepet. Say onaan, anto so nibagam ed sayan ritrato na nanengneng mo? No say ebat mo et kaliberan et balibali ta wala iray ayep, too, tan tanaman ed kaliber-liber, tipakan moy sarilim ta duga ka. Say kumaduan tepet, anto iray nanenengneng mon bengatlan walay bilay tan anggapoy bilay dimad saman so ritrato? Say anggapoy bilay, say danum, dagem, dalin, tan abung. Araratan a bengatla et anggapoy bilay. Say walay bilay, say too, tanaman, tan saray ayep. Araratan so walay bilay. Atalusan yo tan, ogogaw? Say onsublay a tepet, Nakaukolan na walay bilay so malinis a kaliberan? Tepet ko sikayo. Akin kasi? No onsebat mo, duga ka. Ta pian nabilay ya walay maabig so laman. Ta agtay nabilay no anggapo ra ratan. Atalusan yo? Say kumapat ya tepet, anto so gawaen mo pian arayan pinalsay Dios et naiyagel tan napaligwas so kaliberan? Antoy gawaen yo ey? Say gawaen yo, aroen tan asikasoen so pinalsay Dios a kaliberan tayo. Duga tan ogogaw. San, say gawaen yo ni, ag dederalen so kaliberan tayo diad pambantak na basura tan arum ni ran aliwan kagagawa. Atalusan yo tan so ebat ed satan aya so kumapat? Say onsublay, ogogaw, gabay ko ya aralen yo iyay. Say kuanto tan ay, say balikas, say kaliberan, o tatawagen ya ecosystem. Say kaliberan tayo et tutugyopen na bengatlan walay bilay tan bengatlan anggapoy bilay. Gabay ko ya imanoen mo ya so ritratod screen. Aratan so alimbaway walay bilay tan anggapoy bilay ya bengatla. Imanoen iray bengatlan a walay bilay ed ritrato. Amtaem no anto so nakaukolan da manlapud kaliberan pian ombaleg o nabilay. Nengneng yo pan maong, ogogaw? Kasumpal to tan wala so itepet ko sikayo. Atan ay so tanaman, kailangan to so agew, kailangan toy danum. Atan ay so sweet, kailangan to so kaliberan. Nakaukolan to met so say naakan to, tan say danum, tan say agew. Say tepet. Gabay ko ya ebatan mo na on o andi so manontombok iran tepet, isulat so ebat ed dilin kuaderno. Say onona, nakaukolan tan na tanaman so liwaway agew? Antoy pakadisir yo? No anggapoy liwawa, anto kasi nagawad saray tanaman? Nabilay? So sirin say ebat ditan, on, nakaukolan na tanaman so agew. Say kumadwa, nakaukolan tan na tanaman so danum? Say ebat, on. Say kumatlo, nakaukolan tan na tanaman so dagem? Say ebat, duga tan on. Say kumapat, nakaukolan tan na tanaman so dalin? No anggapoy dalin, diad pakadisir yo, nabilay so tanaman? Andi, anto? So say ebat sirin, on. Nakaukolan na tanaman so dalin. Say kumalima, nakaukolan na tanaman so kakanen manlapud ayep? Say ebat, andi. Naani ipaliwawak ed sikayo no akin et andi so ebat. Say onsublay, ogogaw, gabay ko ya idalatdat ed sikayo ya saray manlapud kaliberan a pankaukolan na saray bengatlan walay bilay. No basaen yo tay wadtad screen ay, say kuanto, say kaliberan et ontutukoy ed say sipor a mundo odino saray bengatlan nayarin makaapekto ed saray gagawaen na tanaman, ayayep, tan totoo. Iiter to iray bengatlan nakaukolan na saray bengatlan walay bilay pian ombaleg. Atan ya balikas et duga. Katon sirin, say kaliberan et nakaukolan na wala ray bilay. Ta pian sikara et ombaleg. Say onsublay, saray tanaman et saray bengatlan walay bilay ya makapanggaway dili dan kanen diad panamegley na proseso na photosynthesis. Antoy gabay toy ibabaga tay photosynthesis? Say photosynthesis et proseso ya panggaway dilin kakanen na berdin tanaman diad tulong na petang na agew. Say gabay ton ibabaga tan so balikas ya wadtad screen, say tanaman et nakaukolan toy petang na agew. No anggapoy petang na agew, aga makapanggaway sarili ton kakanen diad proseson photosynthesis. Photosynthesis, kuan yo pa? Maabig. Natan, say onsoblay, ag ira mangakay kakanen a singa saray ayep tan totoo. Duga tan say tanaman aga mangakay kakanen. Aliwan singa say too, walay kakanen tayo, say tanaman makapanggaway na akan to. Nakaukolan na tanaman so liwaway agew, dagem, danum, tan dalin. Ag makagaway naakan so birdin bolung na tanaman no anggapoy liwawa na agew. Kanyan sirin makanad tanaman so carbon dioxide met, pian makagaway kanen to, ta pian makapanbugay oxygen ed dagem. Atay oxygen, marakep ed sikatayo tan, ta pian sikatayo et wala so ambetel ya dagem. Atay carbon dioxide, atan et sakey tan ya gas ya manlalapud saray ayep tan saray totoo. Say onsoblay, nakaukolan na lamut na tanaman so mansepsep na danum tan saray mineral ed dalin, pian naipasabi ed saray sengeg tan bulubolung na tanaman. Say gabay to ibabaga tan, say tanaman ondakel no walay danum ya nasesepsep to. Ta no ag yo salogen, no ag yo itday danum, ompatey so tanaman. Say onsoblay, saray ayep. Saray ayep et saray bengatlan walay bilay ya mankaukolan met ya saray pambilay ed kaliberan. Sikatayo, saray ayep, ondedepende tayo ed kaliberan. Manilalo iray totoo dia ed saray kaliberan tayo. Anta yo ogogaw ya saray arum ya ayep et mamangakay tanaman labat. Saray arum balet, lautlad saray ankakabaleg ya ayayep, tan saray ayayep ed katakelan, mamangakan iray mas ankekelag iran ayep. Say gabay to ibabaga tan, no say ayep et mangakan labat na tanaman, diad English, say tawag ed satan et herbivores. No amay ayep et mangakay karni labat, say tawag ed sikato et carnivore. Atalsan yo ogogaw? Say onsoblay, karakelan ed saray ayep et maniilalo na kaukolan dad say kaliberan. Ondidipindi tayod saray tanaman. Kaukolan day naakan a manlapud saray tanaman tan arum ni ran ayayep. Saray ayep ed alog, a singa saray kanding, say baka, dueg, et nakaukolan day dika ya kanen. Atay dika sakey met a tanaman. Nakaukolan na saray leon, say tigre, tan arum ni ran ayayep ed katakelan so arum ya ayayep ed katakelan, ta pian wala so naakan da. Atalusan yo tan ogogaw, saray arum a ayep et manaayam ed kadanuman. Mangakan ya ankekelag ya ayayep odino tanaman ya manbibilay ed danum. Alimbawa to tan say sira. Nakaukolan met na ayayep so liwawa na agew, ta pian napetangan so laman da. Say oxygen ed dagem pian makaingas. Malinis na danum ya inomen. Tan siruman pian naprotektan iray laman da dia ed epekto na panaon. Tandaan yo ra tan ogogaw so nakaukolay ayayep, a. Say ayep, nakaukolan to met so panayaman. Say panaayaman et makapangiter met ed sikaran na dugan ayaman pian ombaleg tan ondakel iray ogaw ya saray ayep. Panayaman na saray ayep ed alog tan saray ayep ed katakelan iray kakiwan tan ataragey iran dika. Saray arum a ayep manayam irad atagtaragey ya karikaan. Panaayaman na saray ayep so nabibilay ed danum iray kadanuman no iner makagalaw o makalmo ira na kanen da. Atalusan yo itan so paliwawa? Say onsoblay, Wala met so pandumaan na pankaukolan na too tan say ayep, nandumaan tay pankaukolan. Say too, nakaukolan toy, antoy ayep? Kawes. Say ayep, ag to la nakaukolan so kawes. Ta say ayep et wala so bago da. Say totoo, manggagawa iray ayaman. Dia ta pian siruman tan pampainawaan da. Katon sirin makabaliksan so ayaman ed sikatayo, kanyan walay abung tayo, ta pian ag tayo nabasa na uran, ag tayo napetangan no matiagew. Atalusan yo tan, ogogaw, no basaen yo tan intiro, atman so paliwawa to. Natan, ogogaw, onla ti la ed sayan gagawaen. Ta amtak ya andukey la man so paliwawak ed sikayo, dakel la so kakabatan ya naaralan yod saman so paliwawa. Say gawaen yo, panumbokan, ebatan na duga o aliwa so kada balikas. Ta pian nagawaan yo itan, itdan ta kayoy malaem ya segundo, ta gawaen yo itan. No bilang et napepersan kayo, pindot yo labat tan so play and pause ditan ed gadget ya usaren yo. Kumusta? Asumpal ki la? No asumpal ki la, oras lan ipetek tayo so ginawa yo. Itdan na check so kada numero no duga so naala yo. Say onaan, say patang et sarag ton mambilay ed danum tan diad dalin. Say ebat? On. Duga tan. Say kumadwa, say tanaman et nabilay ed agew labat? Andi. Say kumatlo, danum so ayaman da iray sirat, diman met ira oniingas, usar so asang da. On so ebat. Say kumapat, saray ayep a manaayam ed dalin, maslak a kiwas da et manakar tan mambati. Say ebat? On. Maslak ya ayep ya walay pakpak et manaayam irad tagey na kakiwan. On so ebat. Kumusta so naala yo, ogogaw? Akarakel kayo? No akarakel kayo, maabi. Tipakan yoy sarili yo. No daiset so naala yo, akin mapaga, ta sarag yo ya pawilen labat itan so video, ayatan so video lesson tayo. Say onsublay, diad nunoten, anto iray nakaukolan na saray tanaman, ayep, tan totoo ed kaliberan pian nabilay? Kumpletoan so concept map, isulat iray ebat ed dilin kuaderno. Mainomay labat lan ebatan itan, basta atalusan yo iman so paliwawak nen iman. Say kuanto tan ed screen, saray nakaukolan na saray bengatlan walay bilay ya manlapud kaliberan. Say onona, nakaukolan na saray tanaman. Anto kasi ray nakaukolan tanaman? Onung ed saman so indalatdat kod sikayo ya paliwawa? Say ebat, danum, agew, dalin. No araratan so ebat yo, tipakan yoy sarili yo, ta ag yo alingwanan man so indalatdat kod sikayo. Say onsublay, nakaukolan na ayayep. Danum, dagem, tan naakan. No atan so ebat mo, duga. Nakaukolan na saray totoo so danum, dagem, tan naakan. Araratan so manonan nakaukolan, ta pian Saratan et nabilay. Atalusan yo, ogogaw? No atalusan yo, sarasarag yo lan gawaen ya so onsublay a gagawaen tayo. Onla ti la et sukaten so inaral. Ta pian nawalaan kay kopya na interaktibong quiz ed saya, sarag yon i-download tan so link, odino, scan yo labat tay QR code. Para saray online natan, say gawaen yo, pilien tan isulat so letra na dugan ebat ed eebatan a papel. Itdan ta kayoy pigaran segundo, ta gawaen yo itan. No bilang et napepelesan kayo, pindot yo labat so play and pause. Akatarya ki la? Natan, asumpal ki la? No asumpal ki la, oras la ya ipetek tayo so ginawaan yo. Say tanaman singa saray too et nakaukolan toy bla pian nabilay. Antoy nakaukolan toy? Danum. Dinan so sakey ya importante ed tanaman pian nabilay? Petang na agew. Saray alagan ayep nakaukolan day bla pian ag ira akabolus. Ayaman o kulungan. Say kumapat, dinan ed saray manontombok so ag manonaan ya kaukolan na totoo. Ikorek ko tan ay, aliwan satan so dugan ebat, no ag ingen say dugan ebat ditan ogogaw, ay atan ay so letter A. Sorry for that. Okay, for number 5, dinan ed saray abitla so ag sarag a pankaukolan na tanaman. Say ebat, dalin. Nala yo so ebat, ogogaw? Akapigara kayo, eh? No akalima ra kayo, say gabay toy ibabaga tan, dakel so nala yo, dakel la so kakabatan yo sayan aaralen. Batin ta kayoy congratulations! Tipakan yoy sarili yo, ta maong ki la sayan aaralen. Natan, ogogaw, walay gabay kon pagawad sikayo. Diad arum a gagawaen, manggaway sayan TikTok video, odino mandrawing ya tukoyen iray manonan pankaukolan na saray too, ayep, tan tanaman. Ta pian nagawaan yo itan, niay so pakapuntosan yo, basaen yo tay wadtad screen, ta pian wala so idea yo, ta pian naigiya kayo no panon toy panggaway saman so sayan TikTok video tan say pandrawing. Mampili kay saman a dua. Natan, ogogaw, asumpal ti la so aralen tayo. Aya et say angalaan ko diad libro yo diad Science 3, Learner's Material. Gabay kon ibaga sikayo ya say output yo sarag yon ipawit ed siak diad Facebook ko o Messenger, Cipriano L. Arenas III. No bilbilang et wala ray komento yo o mungkahi ed sayan video lesson, sarag yo ya tawagan ed 099-8989-9261. Amin ya ginamit kon ritrato ed sayan presentation ko et anggapo so intensyon ya copyright infringement. Amin tan et iter ko so lugay ed say akanggawa. Due credit to the rightful owner. Diad ontombok la may panenengneng tayo, siak si Cipriano L. Arenas III, kaiba yo ya mangigiya diad pan-ebat na module yo. Baleg a salamat ed sikayon amin. God bless! Good day, Philippines! Hello, Region 1! Aloha, San Carlinian learners! Airing live from the Mango Bamboo capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner, where passion is the key, learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner.